Bang, punyo ndak kawan gilo, Bang? Lai, Bang. Ko contoh, Bang, ah. Baru pagi tadi nyo ajak rencana manciang, langsung sore pai, Bang. Balai awak barampek, panciang cieknyo. Ah, itu dah beko yang cicik sorang manciang. Ah, duo panciang. Nak pai manciang-manciang tu mah. Balai, kadang maleh kicin indaknyo nyo paso pai. Ah, tu ah. Bismillahirrahmanirrahim. Lah. Ibu. Kosong. Ibu. Ndak. Ndak. Tolong, angek Kota Padang, guys. Tangan tembal kan ini, ya. Jadi kami tibo tampek bali umpan. Tanyalah. Iyo, apo yang ado umpan, eh? Cumi kena. Cumi? Cumi. Cumi bukan doh. Kau, Kak? Ah, tu, ah. Ni umpan ni. Dia tak ada buat. Duo leh. Atau kini ko ka di ma awak manciang, eh? Di ma manciang? Umpan lah bali, kaia lah bali. Tampek manciang ko di ma? Mancaliak sajo tapi kau di sini. Ah, tu. Oh iyo, oh, yang bakumbu ya. Nan ngicik dah. Iko bayang partamo tampek spot manciang ya. Ah, tu masih berdebat tu. Nah, tu kan saking niaik manciang ya, nah, tantu di ma tampek manciang tu. Iya, ih, patuh Ipan ya. Ai, dapek kan baru Ipan. Is, is. Nah, bisuak manuruik beko pulang nah, manuruik pulang beko nah. Ha. Alai, laki-laki ko mudah cari kawan nyo. Iyolah. Duduk, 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 duduk. Duduk, duduk. Duduk, duduk. Duduk, duduk.